Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq hawr jurjur-aer nawr taq jawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq hawr jurjur-aer nawr taq jawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq hawr jurjur-aer nawr taq jawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer aqdui-anr byaerdzae mae laq laer hawr-eu, murjur jur gar yadaq-eu garkawv, mirnan maqmaeq jir-euq mirnae, nymq-mr par maeq tawq ma de. Aryamq keuvlar maeq khaeq tiqkawv lof-aer yasmr dov-ir ma. Danlar maqlaq? Maernmr-or, nymq-mr tiqkawv lof-aer yasmr garma can-awr, yamr-eu gharduq dawq ja ja cawq ma. Nymq-mr yarngaeq dawq davlef ma de. Yarngaeq heu ngaeq-aq, yawr khavnya yanr yanr-aer mof de. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 8 hawr-eu 9. Yarngaeq heu ngaeq-aq, nawr ya yanr-eu yarngaeq mae. Yanr-awr yawbeur beur-aer daef-awr, yawyor yor-aer hawtsov taq-awq. Nawmaf-anr muir-eu naef Saqdaq, tsawrhaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer joeqjoeq-aer can-eu arlaqjaqshir tiq mawr lof-aer, naef Saqdaq nawmaf-anr sanrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-euq cawq Kalizaq deuq, Kali-anr jan-eu mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf khoerlof-aer yadaq luf mae laer siqnya-awr, jan-eu nuima zifdan ni taq-euq lafkhoer naef Saqdaq nae maqbi jurlanr ni laejae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yarngaeq heu ngaeq-aq, yamof yawnawv mir-a laq. Nymq-mr Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 16-anr parhaw sher. Aqdui aq jov-aer yamr-eu laer maeqnaeq laf-eu mae. Khaiq duidui-eu ghaq nae beuvghae laf-euq miqdzaq dov-eu kavmyaq deuq bimi ir-eu gharduq daeqdaq duq lof-aer jan-eu jeq aqmyanluf zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Jan-eu lafkhoer naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Naef Saqdaq nae taqbi shuir ya. Yeqsur nae maeqtaq yaf-eu lof-aer guiqlanq shar-awq. Maqtaeq yawhuiq 26, yawnyir 36 hawr-eu 46 lafkhoer hawsher. Yawnyir 41 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf murjur jur-eu maeqnan maqya cantae ghaeni, yawbeur beur-aer jawr-awr guiqlanq shar-awq. Nawmaf mrmawf-eu nuima anr-euq khawf, shiqshaq jir paw ghaq byaev byaev nar, maqmr nya-a laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui myawq mr yarngaeq dawq davlef ngae, nymr gawq gawq gawq-aer yaflaf gheu leur-aer mr nar, yarngaeq maqdeq-eu uqtaf, aqcawq-euq maeqnan maqtae micaer-a. Teugar durni, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Mrmawf-eu nuima anr-eu khawf, nawmaf shiqshaq jir paw ghaq byaev byaev-eu nga laer aernaeq-eu khoer, iqnan aqdui-anr khawf tafmae de. Ghaq byaev byaev nar maqmr nya-a. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 1 lafkhoer hawsher. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq na mrlaeq nar, nawmaf lafkhoer guiqlanq saflar paw ghaqkhav-eu deuq aqyawf-anr ciqtur naeq-eu tsaq mae. Aerkhawf, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer ciqtur naeq-awq. Yawqha ghaq khawf, murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni yanr-awq. Maqyanr nar, maqghaqler nya-a. Lurkaf yawhuiq 8 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, khaqlo lo yar-anr gar ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae, laqkhaq tiq caer khargeuf-eu khawf, duqcir maqtoeq yif nya-eu mirnae, tiqkhaer larkhaeq taef-aer jan-awr murjur jur-eu jeq keuvle ngae, coqdzae ir-euq mae. Aqgan gan yar-anr gar ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-eu khawf, shiqshaq jir-anr taf-eu jeq-anr taef-aer sharnoeq shaqshawr-awr, khanqlanr-eu nuima, pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu nuima hawr-eu, byawqgha mogha-eu gar gaq-eu nuikhanr nae bi uvtaeq taq-awr, Miqyaer-euq gar paw maqhuiq maqmanr lar nya-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae. Mirtsaq mirmuiq-anr gar ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq muiq-eu jaq-eu arpoeq khav-eu dawqkawq, saflar zir, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeq-anr yagaq ngae, khanqlanr-eu jeq, yawhaiq jeq nae maqbi uvtaeq ni, heudeuq-anr ghaqler-awr, Miqyaer-euq dawqkawq-anr zifdan ni cuvtaeq taq-awr, bihuiq bimanr lar-eu deuq-anr aer-eu mae. Heudeuq-aq, yeudanr danr zifdan ni tsov yif taq-euq nymr-anr dur-eu mae. Saqyanq jeq uqjeq jaqlaer irkhawr tanq-eu lof-aer ciqtanq le khawf, tsov yif taq-euq mirnae maqpyav ir-eu nymr khoer nymr lof-aer, nuijan if-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr aermawf-eu mae. Teumirnae, yawhaiq ghaq nae beuvlaf-euq miqdzaq dof-eu kavmyaq maqyaw larni khanq-anr daeqdaq duq nyaeftaeq taq-eu lof-aer, jan-eu jeq aqmyanluf nyaeftaeq taq laer Jarlif maeqnaeq laf-euq mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 12 hawr-eu 14, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, or coer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Lawqhaw jeq-anr yadaq ngae, aqdir or coer nar, mqmaq maqbyav yazir bidaef-eu shuir-euq khof ya taef-a. Shuir-euq khof khoer-aq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngar bif ma laer Miqyaer nae aertaq-euq shuir-euq khof khoersiq mae. Nawmaf murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, Miqyaer ngaq-anr murjur jur-eu nga laer tiqghaq taq aer. Yawhaiq jeq Miqyaer-anr murjur maqjur nya. Yawhaiq mr-awq laer Miqyaer tiqghaq-anr-iq maqmur-a. Aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq lafkhoer anr maerjuir juir-eu nuima khoer, iqbax mr-awq laer aqyawf-anr sheuqghae murghae-eu mae. Lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, aqdui aqjox-aer pyeuf nmr. Yawqjeq navluf-anr ghaqler nyani Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Jarlif maeqnaeq laf-euq maeqnan cantae-awq. Khanq-anr daeqdaq duq, aqlaf-anr nyaeftaeq taq-eu lof-aer jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq nar ghaqler mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, garkawv nyiq jeq tiqjeq par maeqnaeq ma. Miqyaer aqdui-anr byaer mae laq? Miqyaer aqdui dawqpae maqjawr-eu lof-aer ghae ngae, Miqyaer aqdui-anr byaerdzae-euq mae laq? Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 21 khawr-eu 22 lafkhoer aer-eu, Morseq Irjirtuv mirkhanq-anr sanqpaq aqbur-euq yaqyo geuf-awr jawr ngae, ngar-aq, Irjirtuv tsawrhaq maqngeur lawr hawr ngaq. Ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca-aq, Miqyaer nae tserdov-euq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq nya laer siqler ngae, ngar-aq, ngaq-euq tsawrhaq naeq-aer shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq ma. Sanqpaq aqbur-euq zaqyo laer kur gar nae dov-ir-awr, ngaq-euq tsawrjeuq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer gharduq shaqcaw-ir ma laer noeq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr maqjawr ni, Mirdiqyaq mirkhanq-anr Yeqdaqyor jawrgar caevjawr-ir ngae, Yeqdaqyor khawf, Morseq-anr tiqnymr khanq-eu zaq laer sawr-awr, aqyawf-euq nymr-anr bijawr-awr, aqyawf-euq aqbur Yeqporlaq bisheuq danqdzaq-eu mae. Morseq Yeqporlaq-anr sheuqdanq dzaq ghaq ngaejawr, aqli tiq li jawrle-awr, aqyawf-euq aqli khoerli-anr Geqlaqsmq laer myanrnaeq-eu mae. Geqlaqsmq laer aer-eu dawqtsuif-aq, boermiq siqhaq laer aermawf-eu mae. Aqyawf-aq, aqcawq-euq mirkhanq-anr caevjawr le-awr daefluf-eu zaq mirnae, boermiq siqhaq laer aer-eu mae. Morseq-aq, sanqpaq naeq-aer jawr-awr, sanqpaq-euq dzoeqdzaq of-eu jeq-anr maqtser-a. Miqyaer zaq mirnae, Miqyaer zaqdeuq naeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq mawf-eu mae. Teunav maqtser, aqkar ya-eu guiqlanq yawdzanr-anr noeqmawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf nuima zifdan ni ghae-awq. Aqkar ya-eu guiqlanq-anr noeqtmq-awq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngar baqdanae nawmaf nuima sarlaevni ghae-eu jeq yanya ni, dawq heudeuq ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Mirtsaq khoertav khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu gar, murjur jur-eu gar, lawqhaw-eu gar nawmaf yadaq taef-a. Aerkhawf, nuima if-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsur nae mirtsaq-anr ghaq-eu jeq-aq, naef Saqdaq-anr ghaqler-eu gar aermawf mae. Yeqsur naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mirnae, Yeqsur-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, noeqtmq duq jav mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33 lafkhoer aertaq-euq mae. Morseq Mirdiqyaq mirkhanq-anr caevjawr-ir ngae, aqyawf aqcawq mirkhanq-anr jawr-awr, boermiq siqhaq pyeufluf ngae, ghawqmya pov ghawqshar shaq-aer ghae haw-awr, aqyawf paeqyaq hawr-eu cawqdeuq-anr noeqmawr-awr, dzaqdzaq dawrdawr, yawlur yawcaer-anr noeqkeuv noeqkeuv-aer ghaq baq mawf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr maqkur-euq khoerkeuvni, nuima zifdan ni, Miqyaer-anr ghoeghoe-aer Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer Mirdiqyaq mirkhanq-anr yawmuiq-aer jawr-euq mae. Morseq-aq, Miqyaer-anr jan-eu mirnae, Irjirtuv sanqpaq Paqlawr nuima paer gar maqguv ni, Irjirtuv mirkhanq-anr nae dov-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, maqmawr nya-eu Miqyaer-anr mawr-eu lof-aer aqyawf nuima yif-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu mae. Morseq jan-eu baqdanae, daef baebae le-euq zaqdeuq-anr saef-eu ghaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr lafmaq ya keuvni, Baqsaqkaq bawq-iq ghae-awr siqjuif saeqtaq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq iqmalavshav yawner lawrbaq ghanrcae nyiq pav-aer guicawr ni ghae-eu mirtsaq dovlar-awr, cancan-aer khoerbaq-anr lecaev dov nya-euq khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Irjirtuv guirmaf khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lof-aer caevdov ler-eu laer laejae ngae, maqcaevdov ler nya-aer, ircuf nae bi danqpymq saef jir-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Yeqliqkor meuq-anr 7 nan canjawq naeq ngae, meuqlanr gavbyav le-euq khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeuflar-eu nga laer aernar, Miqyaer-aq, maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq-iq maqjav-a laer, aqyawfmaf nuijan if-eu mae. Morseq khawf, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer sanqpaq yaqmiq-eu yaqyo geuf-awr jawr-eu khanqsaer jav-eu navmaqtser, Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer, yawqha-euq tsawrjeuq deuq naeq-aer, Miqyaer gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-eu-aq, muiqdzaeq mae laer noeqtmq-awr jan-eu lafkhoer dovle-euq mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Irjirtuv sanqpaq-euq aqlaf-anr nae sheuqdov-eu gharduq bigeuf-eu laer, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Mirdiqyaq mirkhanq-anr caevjawr ir-awr, Yeqdaq yor-euq zaqmiq sheuq-awr, yawr bonaeq bonaeq-aer 40 khof jawr-awr, Miqyaer nae Irjirtuv mirkhanq-anr aqyawf-euq tsawrjeuq jawrgar bi ir-awr, bisheuq dovlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Morseq-anr dzawgeuf-awr, yawqha tsawrjeuq-eu gharduq laejae mawf-eu nuima anr-awq. Yawqha tsawrjeuq iqbax lafkhoer shirluf-eu naef-euq zaqkhav geufluf-eu ghawqmyani jawr mae. Tsawrmyanr muiq-eu khanqsaer huiq-eu jeq-anr maqpov ni, Miqyaer gharduq iqbax yaq-anr povkhof-eu laejae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr shaqzanq khar keuvle-euq jircuq ni, Miqyaer aqdui-anr byaerdzae-euq mirnae keuvle keuvle-aer yadaq-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq deuq nae yadaq haw-euq murjur jur-eu deuq taef-aer aqdui yadaq-eu taefmae. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, aqdui maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq-anr aqdui yadaq ni, aqyawf aqkawq-aq maqbif-a. Aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, daq coer ni aqdui yabuq ir-eu garma Miqyaer aqyawf shardanr taef-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaqdeuq khawf, shaqzanq jeq-anr yapuq yamawr-awr yadaq mae. Tiqpov nav, Miqyaer-euq zaq maqngeur-eu deuq navmaqtser parya puqdzaeq mawrdzaeq mae. Yawrbav sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1 lafkhoer hawsher heulof-aer aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq Sanqpaq Miqyaer maeqshi ya uiqlar-eu arnan tiqpov par keuvlar ngae, naef Saqdaq khawf lartaq-euq mae. Nawr aqgar ir te laer Sanqpaq Miqyaer naef Saqdaq-anr narhaq ngae, mirtsaq tanqkhawr doeni cancan-aer jawrluf ma laer naef Saqdaq aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq zaqkhav Yawrbav garkawv nawr sharnoeq haw ma lor. Aqyawf lof-aer sarjax yif-eu muiq-eu jaq-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqyawf ngaq-anr uqduq tanq-awr yawlaeq yawca jeq maqya mrni yanr duidui-eu lafkhoer daefluf mae. Aqyawf yawlaeq tiqjeq maqjav gar, aqyawf-anr bikhaeq ir laf laer nawr ngaq-anr shar-eu mae. Aerkhawf, Yawrbav jeular ngae lof-aer sarjax yif luf mae. Naef Saqdaq aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq uqkhawr yabuq ir ni yawqjeq navluf-anr byaerdzae coer taef-a. Aerkhawf, nawr nymq-mr aqyawf-euq ghawrmawr-anr lavtanq lavnar naeq lawnmr-aq, nawq-euq myavkhaeq tuvni nawq-anr yaqkhaer yaq taef-a laer, naef Saqdaq aer gar Miqyaer aernaeq-eu, Nymq-mr aqyawf-euq ghawrmawr nawq-euq aqlaf lafkhoer javluf-eu mirnae, nawr jawrmawf-eu lof-aer janrnya taef-a. Aerkhawf, nawr aqyawf-anr maqya lavsaef ni yanr-awq laer aernaeq ngae, naef Saqdaq ghaq Miqyaer-euq maeqshi nae dov ir-awr, Yawrbav-euq ghawrmawr mawrlan-anr aqkuir paeqyaq-anr keuvni, uqduq-anr keuvni, marnar bi nar byanjir-euq mae. Khoerngae, Yawrbav khaqlaer laerdae-anr nuiv-awr, ciqcur curpyaeq tiq hmq nae marnar-anr yawjuif pyavluf mae. Aqyawf-euq miqzaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr iqnan keuvni sarjax yif yif-aer jawrluf te siq lor. Nawq-euq Miqyaer-anr yaqkhaer yaq-awr shir-awq tawr. Yawrbav aqyawf-euq miqzaq-anr aernaeq-eu, Nawr tsawr uq-eu dawq ngaeq te lor. Miqyaer aqdui-anr muiq-eu jeq biflaf ngae, aqdui khageuf-eu maqngeur lor. Shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngaejawr taef-aer, aqdui maqhageuf ni byaernya ta lor laer aernaeq-eu mae. Ngeurmae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbav-anr dzawgeuf-awq. Miqyaer aqdui-anr yawmuiq jeq biflaf ngae, aqdui khageuf-eu ma. Maqmuiq-eu jeq keuvle ngae khawf, aqdui ya khageuf taef-a. Mirtsaq heu khoertav yawmuiq khawf jav, maqmuiq-eu jeq khawf jav mae. Yawmuiq jav nar, yawdoer jav mae. Tsawrmuiq jawr nar, tsawrdoer jawr mae. Teumirnae, yawbav aqyawf-euq miqzaq-anr aernaeq-eu, yawmuiq jeq biflaf ngae, khageuf-eu lof-aer, yawdoer jeq keuvle ngae khawf, nuima or-awr nae ya khageuf mae. Yawbav khoernavni khaeq-eu shaqzanq keuvle-awr yadaq luf khawf, Miqyaer-anr iqbax maqtaq-a. Iqbax taq-euq dawq tiqdawq-iq maqngaeq-a. Teumirnae, Kalizaq yawqghaq navluf yawbav-euq daefzir-anr dzawgeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr maqbyaerdzae laer aer-eu mae. Ngar nawmaf-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 5, pyurshuir myawqganq-anr maerjuir taqjuir, yawqha jav-eu myavni-anr nuikhanr shir-awq. Miqyaer aqdui naeq-aer aqmyanluf jawr mae. Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 20, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq nae nawmaf-anr dawq kharbif taq-euq yawqjeq navluf-anr narhaq-awr, caw tae ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer Yeqsur aer-eu mae. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.